trojica ovdje snajperima najviše djelovali, kao i u donjem dijelu grada, upravo iz ove kuće koju ovdje vidite. I položaj je idealan zbog visine. Dosta je čvrst objekat, znači što recimo naspram nekih mjesta gdje smo bili, gdje je i običan metak isto mogao probušiti, recimo tako je bila slaba konstrukcija. Bilo je primjera da njih 10 kreće, pješadinaca, puca se u njih, pucamo, dvojica padnu, jedan ode lijevo od ovih ostalih, drugi ode desno, treći ide pravo opet nama na nišan. Još smo imali jednog našeg koji isto djelovao snajperom. Thompson, Goran Đurić. Da, i mi smo, znači, Kitara. Često smo znali recimo doći noću, recimo 4 sata ujutro, čekali da se razdani, jer to je najbolji položaj da se pričeka kontra snajperista koji dolazi, jer vi znači već čekate i vi ste u prednosti, znači onaj koji čeka. I tu je bilo presudno kod svih nas strpljivost, znači to je bilo izuzetno teško ostati na jednom te istom mjestu, znači primjerice kao ovdje, ne micat se, što je bilo najbitnije, nikakvi nagli pokreta i nakon početne pucnjave što prije se maknuti iz tog mjesta. U tim naletima srpske pješadije, znači srpsko-četničkog agresora, prednost smo davali četnicima, znači kokardama, šajkačama, kojekakvim tim, neću reći skimima, ali kojekakvim likovima koje kad ste jednostavno vidjeli, to je takvo zlo, takva mržnja u njima da je to bilo nevjerojatno. A pošto smo već znali Borovo selo i sve što se ono događalo prije toga svega i kako su oni se ponašali prema našim hrvatskim vojnicima, civilima, od ubijanja, od kojekakvih zvjerstava, milosti nismo davali i kažem, bili smo tu što brže i što više da ih eliminiramo i onda mijenjati položaj i tako opet ispočetka. Jedanput je pokojni Velimir Kvesić došao k meni Igor u jednu zgradu, kaže da vidim ja kako vi snajperisti to radite. I sad, kao što sam rekao, vrlo je bitno biti miran. Kad se dolazi na sam položaj, znači to je obično prozor ili neka poluruševina, rolete, to je sve onako razbacano, idealno, znači mora biti nered. Kad je nešto uredno, vidi se neka promjena. Znači kad je nered, tu je teško primijetiti, mi smo s vremenom već izučili svoje oči, da tako kažem, kroz optiku, na nešto neprirodno na drugoj strani. Znači nešto što odudara od kuće, prozora i tako dalje. I naučili smo biti, što velim ponovno, biti jako važno, biti strpljiv i miran. I naučili smo s vremenom, ja mu nisam stigao reći da kad prilazi tom prozoru, znači da mora to jako polako raditi. I ja i Igor smo ostali u dubini stana, neka on ide sa snajperom vidjeti šta mi to radimo. Bio je dosta ovako recimo skeptičan. I nakon nekih 15 minuta bio na tom prozoru i rekao ma šta, tu se ništa ne događa, digao se naglo i u tom momentu hitac je doletio u štok tog prozora. Prvi mak nisam znao da se počne smijat, da li da skočim, da vidim šta je s njim, jer čitao da uzme snajper, da bježimo i šta. Ajde, nekako smo se snašli brzo s tog područja, se maknuli iz tog stana i znam da pokojnik Vesić mi je rekao onda više nikad ne idem s vama